coki-coki yang baru dikeluarin gitu. Kita buka ya. Mukanya tuh coki-coki roket gitu, terus kayaknya SpongeBob ulang tahun ke-25 gitu loh. Kita balik lagi. Nah di balik tuh kayak gini, ada scan barcode sama ada kayak gini. Kita buka langsung aja. Coki-coki. Aku tidak tahu kenapa saya dapat ini doang. Bener doang, aku dapat SpongeBob tuh. Lihat lucu banget tuh. Dan ini coki-cokinya bener-bener sekecil ini. Kalian bisa lihat nih, coki-cokinya sependek ini. Gak tahu ya kenapa sependek ini. Udah, bye bye.